Ou te fiafia lava Samoa e lou atunuu pele. Ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu. Ia aua foi lau tapuai faafogafoga aemaise o lau sila maimoa i le ta polokalame faifaipea Samoa e o Papalii lenei i le Tamapoua ae le Polago. O motugaafa, o manatu, o se lagona faatauvaa o la outou auauna. A, ou te momoli atu ai le feau aua lava lau tapuai faafogafoga. Malo le folau manuia, malo le pale, malo le malaga manuia Samoa e a se ua faamalo le tauatai. Foi le viiga i le Atua. Lenei Samoa e le atunuu pele, ia, ua ta toe fevaaiai i le ta polokalame faifaipea, aso 22 lenei o le toe masina o le 2022. Ia, ua lava le ta folauga mai lava i le amataga o le tausaga seia oo mai i le taeao liugalua lenei o le ta mafutaga. Samoa e, afifio mai, tala mai aao, maliu mai, susu mai si o tatou fale talatala, toso le ta fala, se i avatu ma momoli atu i lau tapuai faafogafoga Samoa e a se motugaafa faatamapaua ae le polago, ia, aua lava le tapuai faafogafoga a oe Samoa le atunuu e pele ia Papalii le tamapaua ae le polago. Lenei tauliugalua Samoa e ma lau sila maimoa aemaise foi o lau tapuai faafogafoga i maota ma laoa o so o se matavao o lo o faapena ona oo atu i ai galugalu o ea ma le fesootaiga o nei ona po Samoa e, ia aemaise o le ta polokalame i lau sila maimoa. A, ua malie o malie sao, foi le viiga ia Ieova lo matou, lo tatou Atua, ona o mea silisili ua ia faia i le soifua folau o oe Samoa, aemaise o le ola faatauvaa o Papalii. Ae fai mai lava le autu o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e ua e silasila ane i le tulaga e pei ona tusi ai e Papalii le ulutala o ona mafaufauga i le upu ma le gagana, o le laina ma lona sooupu. Ioe. Tuilaepa, I'll be back. Papalii Ioane le Papatiso. Taimalelagi Afele. Tuilaepa, I'll be back. A o tua atu o le faaiuga o le laina ua lava le autu o le lauga ma le motugaafa faatamapoua ae le polago Samoa. Ua tuulalaga, ua tuualaga ai le saofaiga ma le tapuaiga ia Itu i Pola. Fai mai ia, Papalii Ioane le Papatiso, Taimalelagi Afele, ta ia mate. O le autu lena o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa e, ia ua foi ia le ta folauga ia ma le ta malaga faifaipea, ae a le taeao liugalua lenei, le aso 22 o Tesema 2022, ua tatou faitau i le toe lua aso ona tatou patipatia lea, ia, o le soifua mai o le pepe o le Mesia. Ioe. Ae ou te le i autalatalaina ia tulaga e pei ona i ai le autu o lagona ma mafaufauga Samoa e, a, ua manatua e lou loto le tuualaga i le laau talatala na ia faapea mai ai, Papalii, Oe le tama paua ae le polako. A, se tatala ia lau mata. Se tatala ia lenā mata ululi o lo o i ou mata. O lo o fia silasila mai, maimoa mai, matamata mai le paia o Samoa potopoto i ou mata ma ou foliga na foai mai ma faia ai oe e le Atua i Lona faatusa. Ona usitai ai lea o Papalii i le tama paua ae le polago Samoa e ua toese le mata a Papalii ae se i outou silasila mai ma maimoa mai ae ou talatalanoa atu. E sili le usitai nai lo le gao o le mamoe poa. Ese le taua. E sili le usitai nai lo le gao o le mamoe poa. Mafua i se a? Samoa e ma lau tapuaiga o le aso ananafi na ou pese ai i tulaga lava e pei ona faaleoina ai i totonu o le Maota Fono o Samoa, a ua faailoa ai e nei tagata vaivai i lo latou faavalevalea i lau tapuai faafogafoga, le tausasami o le paia ma le mamalu o Samoa i le pau o le mamoe. Ae a le taeao lenei i lau sila maimoa Samoa, e sili le usitai o Papalii i le tufono le tuumumusu o Pulotu nai lo le gao o le mamoe poa. Aso 6 o le masina lenei Samoa e sa momoli atu ai le feau ma le avea'i o le tuumumusu a Pulotu iā Papalii lenei i le tamapaua ae le polago na ou logologo puialiiina ai ia lau tapua'i faafogafoga i le tofiaina o le susuga i le Papalii Ioane le Papatiso Taimalelagi Afele, o le na tulieseina i se tulaga tatou te faamatalaina e leai se uiga. Na tulieseina ai e Tuilaepa aemaise o le sa avea ma Minisita o Faamasinoga i le Paeaiga 16, ae a le sa tulai mai i totonu o tulaga e pei ona i ai le tofiga i le PSC a Samoa. Na tuumumusu ai Pulotu iā Papalii lenei i Tamapaua ae le polago Samoa e logo le tala. Tau atu iā Samoa ma le atulaulau i le aso 6 o le masina lenei. I le ulua'i polokalame a Papalii i le masina mulimuli o lenei tausaga Samoa, a na outou faafofoga ma outou faalologo Samoa i le malelega ma le tapuaiga i Pulotu na tau iā Papalii, logo lau tapuaiga. Ua toe tofia le susuga iā Papalii John Taimalelagi Afele e avea ma Faauluuluga, CEO, o le Matagaluega e ese le taua ia te oe le Samoa ma Papalii lenei i le tuualaga, le Matagaluega o Faamasinoga o le tatou. Ioe. O le upu tautino o le ta polokalame Samoa e na toatele i latou sa faapena ona faifai mai. Toatele i latou sa faapena ona tauaimaa mai. O latou fesiligia pea le tulaga e pei ona tuualaga ai Papalii ma valoaga i le lologo o Pulotu seia oo mai i le aso ananafi i Samoa. A, o lo o tuualaga lava outou nei sa outou fesiligia ai Papalii i le tonu, le moni ma le amiotonu o le tuualaga Papalii e pei ona outou faafofoga i ai i le aso 6 Tesema 2022. Ae i le aso ananafi Samoa i le tea o le afa 12 sa faapena ona tatou feiloai ai i Maota nei. Tulaga e pei ona manatu ai Papalii i nisi o motugaafa o lena ua e faafofoga. Peitai ane, Mulimuli ane ina ua maea le ta polokalame i le aso ananafi Samoa e. A! Na lologo ai taliga o Papalii i le tamapaua ae le polago i le manuō ma le tuiusu. Ua logo mai e le tapuaiga ia Pulotu, ua atoa tino le tama. Ua maea le filifiliga i lana afioga ia Nafanua, le afioga i le Sao Faapito aemaise o le aiga Kapeneta, a ua latou faamaonia ai ma ioeina le tuumumusu a le PSC o i latou e pulea tagata faigaluega a le ta atunuu i Samoa, ua tofia i ai Papalii Ioane le Papatiso e pei ona ou pese ai. I le taeao lenei Samoa e ma lau tapuaiga, lea ua e sila maimoa ma e sila faafofoga i tulaga e pei ona i ai le ulutala Papalii lenei, le tamapaua ae le pola e agai i ai motugaafa ma mafaufauga, aua lava lau tapuai faafogafoga Tuilaepa I'll be back. Papalii Ioane le Papatiso, Taimalelagi Afele ua ua back. Ua toe foi. Ioe. Ua faamaonia. Ua atoa lanu o le nuanua i lau tapuaiga Samoa e. Leaga e taua le Matagaluega o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae i le aoaotelega o le ta polokalame Samoa e ma lau tapuaiga, ua le gata ua tofia le susuga i le Papalii e faauluulu i ai le Matagaluega o Faamasinoga ma Fanua o le ta atunuu Samoa, o le Faamasinoga o le ta atunuu Samoa, a, ae ua toe tofia aloaia le susuga ia Sua Elena e tulai mai ma tauaveina le tofiga e ese le taua i le ta atunuu, o ia o le Loia Sili o le ta atunuu. A, foi le viiga i le Atua mo le isi 3 tausaga. Aisea Samoa i lenei taeao liugalua o e faafofoga mai ua ou pese ua le gata o le susuga i le Papalii, ae o le susuga foi ia Sua. E ao ona tatou manatua. E ao Samoa ona e silafia ma ou iloa. E le sailiga a le Malietoa ma le Sua na agai i ai ia Nafanua. O le a le tali na maua? Talofa e, ua tau tuaupega lo lua tau mai. Ua uma ao o malo. Ae omai i nafo. Toto le mutia. Tali i lagi se ao o lou malo. Ioe. Sailiga a Papalii ma Sua. Ua tali le Atua o Sapaota. Ua faamanatu i le taeao liugalua lenei Samoa i le taua o le taliaina e le susuga i le Malietoa aemaise le la sailiga a Malo ma Sua le malelega a Nafanua. Tali i lagi se ao o lou lua malo. Ave le mutia e toto. E faapena le taeao lenei Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. Ina ua taunuu mai aloaia le faamaumauga ia Papalii ma le ta polokalame Samoa, na ou patipatia ma ou faafoi le viiga i le Atua o Sapaota. Mafua i se a? Ua tele ma anoanoai mea ua tutupu, sa tutupu, o mea o le a folifoli mai e tutupu Samoa, e lamatia ai le siosiomaga o lou soifua folau ma le ola taumafai a Papalii nei le tamapaua ae le polaga e ala lava i Matagaluega o Faamasinoga. Ona o taumafaiga o fuafuaga leaga sa taumafai i ai le sa tulai ma avea ma taitai o Samoa i le 23 tausaga. Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Le malosiaga o le power sa faapena ona e faee i le tumuai o le tamaloa mai le pa. Sa o tatou tuu i ai le atoatoa o le tofa, le moe ma le faautautaga a Samoa ma le talitonuina e te faatuatuaina. Tuilaepa ua lava le manuia folau o Samoa. Ae ua a le vaitau lenei Samoa? O lea ua e sisila i lau tapuai faafogafoga. O lea ua e tagai i le ogaoga ma le matautia o mea sa fafau e le faamaualuga ma le faasili au pule. Ae fai mai le tala i tapuaiga i Fogaa a le Fepo. Mai ina ua sauni le atalii o le toeaina, a, sau ina alu. Se i fai le taua i le amouta ma le amotai. Na fono ai Fogaa matua o le Maota i Polā Samoa e ma lau tapuaiga. Na agai mai ai toeaiina. Na latou fili ai le lapa o le niuvai. Na tasi i ai le tofa, le moe ma le faautautaga i le tauaitu i Polā. A, le Ationie, sau ina alu. Tau le taua. Ave le lapa o le, o le niutea e te tau ai i lea itulagi o le ta atunuu ma le toa na tulai mai. Na manatu le toa lea Samoa e, a, e na te faaumaina ma ia tā ia mateina le taumafai atu o le atalii o le fepo i le lapa o le niuvai. Le lapa lea o le niuvai na ia manatu ai e tasi lava lana tā, ona mate lea ma faaumaina le taumafai atu o le tama mai Fogaa. Ua manino le tala i lau tapuaiga Samoa e. E sii ae le lapa o le niuvai e Salevao aua lava le lafetauiga ma le tama o le Ationgie le atalii o le Fepo, a ua ta tagata le tama ona o le māmā o le lapa o le niutea na filia ma tasi i ai le ioega a le tauaitu i Polā, o lea le auupega e te alu mo oe. Samoa e ma lau tapuaiga. E faapena le taeao liugalua lenei. I le ioega ma le talitonuga o le ta polokalame ma mafaufauga ma lagona, ua filifilia e Lana Afioga i lena fanua. Ua aumai le finagalo o Lana Afioga i le Sao Faapito e tasi i Atua. E le tausalae o Samoa ua tofia ma avea o se uluai tausala e avea ma taitai ma Palemia o Samoa i Sisifo. A, Lana Afioga ia Fiame Naomi Mataafa Faumuina le Lua e tulai mai e uliina le sa folau o Samoa i le Paeaiga 17 lenei. Ua ia filifilia ai ia le Susuga i le Papalii aemaise foi o le Susuga i le Sua, ona e taua le Matagaluega o Faamasinoga o le ta atunuu. ia mautu, mausali ma atoatoa. Lea, Tulafono. Ia o tatou ui uma i le Tulafono. Ia moni ma atoatoa. Ua manino tulaga e pei ona tofia ai nisi sa avea ma faauluuluga o le Matagaluega o Faamasinoga a le ta atunuu i lalo o le taitaiga a Tuilaepa. Na oo lava foi i le sa tofia e avea ma Loia Sili o le ta atunuu. Ae a le sa tofia e Tuilaepa ma le HRPP Samoa e avea ma Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ua manino i ai lau tapuaiga. Ua se taitaliga lau faafofoga ma lau faalogologo Samoa i le tuualaga ua le gata o papalii i le tamapoua ae le pola a ae o le lalolagi o le paia ma le mamalu o Samoa ua alalaga i le saolotoga. Ua manino i ai lau tapuaiga. Na tofi ina ia nonofo i nofoa nei, ae faatonu mai tua. Ia usitai i le faatonuga mai tua. Ae na manatu le tapuaiga i Pulotu ma le silafaga a le Atua o Sapaota, ua le o lea. E le o lea. E mafuaaga lena Samoa e ua o tatou patipatia ai le tulai mai o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea ua taitai le tausala o le ta atunuu, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa. I'll be back. Tuilaepa, I'll be back. O se muagagana ua masani i ai lau faafofoga i ata tifaga, ia ma le tama masomasoa, tetele lona tino, tetele ona lima, masomasoa. Ioe. Lea ua faataunuu i le taeao liugalua lenei. Ioe. Lea ua faataunuu i le taeao liugalua lenei. Tuilaepa, I'll be back. Papalii, Ioane le Papatiso. Taimalelagi, Afele. Ua tofia ma faamaonia le tuualaga Papalii na lologo ai oe Samoa le atunuu pele i le amataga o le masina lenei, i le aso 6 masina lenei o Tesema 2022. O le a se i oo lava se faamatalaga a le ta polokalame Samoa e leaga o lea ua e sila maimoa i tulaga e le pei ona tofia ai i laua nei. Tofia ai foi ma faapena ona faatautoina ai le ua avea ma faamasinoga o fanua ma suafa o le ta atunuu, le afioga ia Lesa Teropi. Ioe. Ai lenei vaiaso sa Samoa i tulaga e pei ona tuualaga ai Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni mai i Petesa i Sogi Samoa, e ese le matautia. E ese o ta lagona i upu sa faapena ona tautala i ai le tamaloa mai le pa. Ese le faafesili ae ese le mea na taamilo mai ai ia le faamatalaga faamalamalama a Tuilaepa. Fai mai le faafesili a i latou o le au tusitala lea lava o lo o latou agai ia Tuilaepa e faalauiloa manaoga o Tuilaepa mai nofoaga o lo o tapu vaetasi ai fuafuaga fai a le Heropipi. Fai mai le faafesili. Ia, aumaia se finagalo o lau Afioga i le Alii Taitai. Tulaga e pei ona i ai sui e toatolu. Le fetalaiga i le igoa matua ia Ale, fetalaiga ia Tuu, aemaise foi o le fetalaiga ia Maau Siaosi Puepuemai. O le fesili lena, i tulaga e pei ona i ai le Fonousu a le ta atunuu i Samoa. Na tuu i i le faafesili ae faataamilo e Tuilaepa lana talanoa. Le talanoa a Tuilaepa na toe oo ai ona lagona ma ia taua le susuga i le ma, a, i le Laauli a le Malietoa, le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. Ua toe taulau ai ma faamatala e Tuilaepa tulaga o lo o faapena ona i ai le fono faavae a le itumalo o Gagaifomauga Nu.3. Ua le gata la i le susuga i le Laauli a le Malietoa, ae o le afioga i le Saoalii ia Tuala, le Minisita o Tupe Maua o le ta atunuu, o ia o le Sui Palemia. Lalau e Tuilaepa le pepelo, lalau e Tuilaepa le gaoi, tulou lau faafogafoga Samoa. Ese mai le tulaga na agai i ai le faafesili, ae o lenei lava o lo o tafu pea e afi e Tuilaepa i le tapuai faafogafoga a oe Samoa. Ua le gata o lena, a o nisi o tulaga na oo i ai le tuualaga a Tuilaepa ma ia taua ai le suafa Faumuina i le afioaga o Lepea. Ua taua i ai e Tuilaepa tulaga o le Tulafono Tau Faaofi o Faamasinoga o le ta atunuu e pei ona pasia i le faitauga muamua ma le faitauga lona tolu e le Palemene mamalu o Samoa i lana Fonousu mulimuli o lenei tausaga. Fai mai a Tuilaepa, o faufauga ia a le Afioga i le Tamaitai Palemia ona o tulaga na le manuia ai lona taumafai i avea o ia e na te tauaveina le suafa Faumuina o le afioaga o Lepea. E maniti i ota tino. O le upu tautino o lea a Papalii i le tamapoua ae le polago leaga ua sopo ma ua sosopo le manuvale i le fogatia. Ua faapena ona sosofa e Tuilaepa le paia o aiga, le sootaga o aiga, le faasinomaga o aiga i lona faamaualuga ma le vaivai o lona mafaufau. Ua le iloga se mea e fetaai ai. O le upu tautino o Papalii lenei i le tamapaua ae le polago. A, ua na o ni tafega o le otaota o le gataifale. Ua le iloga se mea e aau solo i ai le tamaloa mai le pa. Ae o le manino ia o le mataupu e pei ona i ai le suafa Faumuina, ina ua faasalalauina i le savali ia tulaga ia tulai mai ai lana afioga i le Sao Faapito ia Atuā Fiame Naomi Mataafa mo le tauaveina o le suafa Faumuina i le afioaga o Lepea, o ia o le Tupufia. A! Na galo ai i i le tofiga ua faia faamalosi. E le sa tulai mai ma tofia e Tuilaepa e avea ma Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, totofi ai le tagata ese o manaoga o Tuilaepa. Leaga sa faufau mai ai tua e Tuilaepa ina ia papai ai i le mea e le oo i ai. Le upu tautino lea a le ta polokalame. O faufauga leaga le tamaloa mai e pa i le fia pai i ai, i le fia faapale i ai i mea e le oo i ai. O le matautia lena o amioga a Tuilaepa ma le vaega. Ua le gata ua le iloga se mea e tā i ai le paopao o Tuilaepa a ua tigā i ai le faafofoga tapuai a Samoa. Ua le gata i lena, tuualaga Tuilaepa, agai i le Palemene mamalu a Samoa, ae a lana Afioga i le Fofoga Fetalai, le Susuga i le Papalii Lio Taeumasefo. E milomilo ona lagona. Ona lagona ma ona manatu ua le gata i tusi e na te tusia ua ova ma le 10 tusi e tuuina atu i le Fofoga Fetalai o le ta atunuu o Samoa ai, ae o lo o faatinoina ma faaleoina i ni lagona e na te faatonuina ai le maualuga o le nofoa o Samoa lea ua tofia i ai le Susuga i le Palemia o Taeaumasepau, o ia o le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. Ioe Samoa e le atunuu pele. Ua manino tulaga e pei ona faatuina ai e le Sui Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. A. E ao i se Komisi ona latou toe suesueina ma faatinoina ia tulaga e pei ona i ai Tulafono o le Maota Fono o Samoa, se i matuai saisai ai tagata nei. Se i matuai taofia ai tagata nei. Leaga e ala ona tuli i tua, uma i ai ia lagona, uma le tofa alofa, uma le agaga faaaloalo. Sole, ua sopoloa ma ua sosopo ai le manuvale i le fogatia. 23 tausaga o tulai mai le tamaloa mai le pa e avea ma Palemia o le tatou. Lealailepule Rimoni, leai o se tasi o toe ulutaia o le Maota. Ae foliga mai i o la lagona ma faaupuga o lo o faapena ona talanoa ai e mimilo ai le tapuai faafogafoga a oe Samoa. A. E foliga mai e le malamalama i tulaga e pei ona i ai Maota, Tulafono o le Maota Fono ma ona aulape. Fai mai lava le autu o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago o Samoa. Tuilaepa, I'll be back. Papalii, John Taimalelagi, Afili. Lea ua toe filifilia ua tasi i ai le filiga i le Palemia ma le Kapeneta e ioeina ai le tuumumusu a le PSC a le ta atunuu ina ia toe tofia, toe faafoi mai le susuga i le Papalii i le tulaga o le Faauluuluga o le Matagaluega o Faamasinoga o le ta atunuu ua manaomia. Ua toe tofia foi lana susuga ia Sua, Elena, e tulai mai e avea mo Loia Sili i le 3 tausaga o le ta atunuu. Ese le taua. Ua filifilia foi le afioga ia Lesatele, o le sa avea ma loia avea ma faamasinoga, ma faamasino o le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu, Tulai Matagiolo, avea ma President o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae o le anofale o le lagona o le faatamapaua ae le polago o Samoa. Ua manino ai lau tapuai faafogafoga, e ao ona matuai faataatia lelei i le Tulafono e taofia ai Tuilaepa ma le Vaega, tulaga e pei ona latou taumafai ai Samoa e faaoloataua lau tapuai faafogafoga. Taumafai ai e faavevesi le filemu i le tapuaiga a Samoa potopoto. Ioe. Tatou patipatia le tofiga ma le filifiliga. Ua manino le tulai mai o le susuga ia Sua Elena Samoa i lau tapuaiga i le tausaga e pei ona tuanai atu i tulaga na faatulai mai ai ma filifilia ai e le ta faigamalo a se i ona ia tauaveina mai tulaga o mataupu ua manaomia i ai lana fesoasoani. Ua maea fofola le fala. Tulai mai lenei tausala o le ta atunuu Samoa, ua manino mea uma. Ioe, ua manino mea. Patipatia tulaga e pei ona tofia ai, aloaia o ia. Avea ma Loia Sili o le ta atunuu i le isi 3 tausaga. Ae i totonu o le Maota Fono o Samoa i tulaga e pei ona tolaulau ai e lana Afioga i le Tamaitai Minisita le Tulafono Tau Faaofi o Faamasinoga, na manino i ai i lea saasaaga Samoa ova ma le 200 mataupu a le paia ma le mamalu o Samoa o lo o taooto ma tanumai i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ua manaomia le faaminoina, le faaminoina ma le faataunuuina o mataupu e pei ona afifio atu i ai le paia o Samoa potopoto a i foga o le Malo, ona i ai le taua o le faasinomaga o le tofi o le Samoa. Ua tulai mai le susuga i le Papalii, Ioane le Papatiso. O le faamanuiaga mai ia Papalii lenei i le Tamapaua ae le polago mo lau susuga Sua aemaise foi o lau susuga Papalii. Omai i nao. Ave le mutia e toto. Toto i Tiafau. Omai i nā o ia fai le galuega ia atoatoa. O lo lua filifilia ma le lua tofia o lau susuga i le Papalii aemaise foi lau susuga Sua. A o le tofiga mai le Atua o Sapaota. Ua manaomia e Samoa potopoto le tonu, le amiotonu o tulaga e pei ona i ai le faamasinoga a le tatou atunuu. Ua le gata i tulaga e pei ona i ai le faamasinoga o fanua ma suafa o se faamasinoga taua, aemaise foi i tulaga o le faamasinoga o soligatulafono. Ou mama na lau susuga i le papai. Ou mama na lau susuga Sua. O le a matou fai le faiva a le fepo e tapuai nonofo a o lua alofaiva i le isi 3 tausaga o le nofoaiga e pei ona filifilia i ai oulua aua lava galuega fai mo le tapuaiga a Samoa potopoto. Ia faamanuia le Atua. Ia faagaganaina oulua i le poto ma le atamai mai le Atua. Ia faagaganaina oulua e le Atua fetalai. Ia faatino oulua tiute i le moni, le amiotonu, o le atoatoa. Ia tali ai faigata ma puapuaga o lo o sulufai atu ai Samoa potopoto i le Tulafono. I le Tulafono. Ia, Samoa e lou atunuu pele, o le ta polokalame foi lena i le Aso Tofi lenei, aso 22 lenei ia te au i totonu o Aotearoa, aua lava le logo puialiiina o le paia ma le mamalu o Samoa potopoto. O le aso a taeao Samoa e, o le toe aso o nai muamua o tulaga e pei ona avatu tapena i ai le ta polokalame, ia aua lava le faaiuga o galuega o lenei tausaga. Ta te feiloai ai i le aso a taeao. Ae o fautuaga faatamapaua ae le polago i le paia ma le mamalu o Samoa. Ioe Samoa e le atunuu pele. O vaitau ia i ai le alofa ia te oe. O tatou i ai le vaitau ia ia te oe le filemu ma le finagalo paia o le Atua. Ua le tasi ae atulasi i mea ua tulai mai ma ua tutupu. Ua aafia ai le soifua ma le ola o tatou tagata. Ona o le lotoifale faaleaiga. O le tuumumusu o Papalii lenei le tamapaua ae le polago i lau tapuai faafogafoga Samoa. Ia ia te oe le alofa o le Atua. A o ta i ai i le toe lua aso ma itula e tatou te faamanatuina ai ma opoina le soifua mai o le pepe o le Mesia, le pepe o le Kerisimasi, i o tatou malaga faifaipea lea ua ta i ai i lenei vaitau o le tausaga 2022. Mo oe le tamā, alofa i le tinā o le aiga. Alofa i alo ma fanau. E ese le taua o le vaitau o le alofa. Faatino o le alofa. O a mea sa faaletonu, o a mea sa i ai fatia i le folauga ma le malaga i totonu o le lotoifale faaleaiga, faagalo, lafoai, faatulai i se taeao fou. Le taeao liugalua lenei pei ona momoli atu ai le tuumumusu a Papalii i le tamapaua ae le polago. Tinā e ma tausala o Samoa, outou o pae ma auli, outou o lo o i ai le fautua i la outou matafaioi fai, o la outou galuega fai ma eu e le mafaia e upu ma le gagana ona faamatalaina, leaga o oe o le pae ma le auli e te faamafolafolaina mea mānuminumi i totonu o aiga ona o lou tofi. O outou o ioimata. O outou o auga faapae. O outou lava o feagaiga Samoa potopoto. Tautuana la outou galuega fai. O outou aao tinā e. O lo o i ai le filemu, o lo o i ai le alofa, ia moni. Aua lava lenei vaitau faigata o le vaitau o faaosoosoga. O le upu tautino lena Papalii i le tamapaua ae le pola. O le vaitau ua lamatia ai outou ma au. Taumafai ai le tiapolo, taumafai ai le fili, taumafai ai Satani. A, le peti, le filemu o aiga. Tama, alofa iā mama. Alofa i tamaiti. Tinā, o lau galuega lena. Faaali iā papa. Faaali iā tama. Le laufofoga fiafia, le ataata, le moni o le alofa. Ona faigata lea e le tiapolo, ona ia tatala le faitotoa o outou maota ma outou laoa. O le upu tautino lena, ma o le tuumumusu lena a Papalii lenei i le tamapaua ae le polago. Mana lau faafogafogaaga Samoa e, faafetai i lau tapuai faafogafoga. Faafetai i le au aiga o Papalii lenei i fesootaiga ma galugalu o le ea e pei ona i ai le ta polokalame i luga o le YouTube, Ua Malie O Malie Sao. I lau faafofoga ma le tuu mai pea o outou aao i le ta polokalame, ae a tulaga e pei ona maitauina i le ta polokalame Samoa e faafetai, faafetai tele i lo outou subscribe pea i tulaga e pei ona i ai le tufono ma le polokalame a Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Ua faafetai, ua malie le taumafaiga a la outou auauna. Faamanuia le Atua o Sapaota ia Samoa potopoto i totonu ma fafo, mai lava i mauga tetele seia oo lava i se aupito itiiti o le autinifu i lenei taeao liugalua ma lenei aso ua foai mai e le Atua o Sapaota. Faamanuia aua le tapuaiga i feoi o le Talalelei. Paia i le aiga Sa Levi, ia i ai le manuia o le Atua ia te outou. Ola la outou auauna. Papalii lenei fio i vaa taula mo le lua. ma le ta polokalame e faifaipea o Motugaafa Faatamapoua ae le Polako. See you tomorrow. The last day o le ta mafutaga ma le ta feiloaiga Samoa i le ta polokalame e pei ona tapenaina ma faagaganaina ai e le Atua o Sapaota e auauna faatauvaa aua lava le auaunaga tautua mo oe i le upu ma le tala. Soifua, mana lau tapuaiga, mana lau faafogafogaaga Samoa. Feiloai i le aso taeao.